Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иаарласны ахархәарахь ирыҭахоит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахыбра ҿыц. Ишиашоу ицо аефирқәа, акандидатцәа злахәу адебатқәа реиҿкаашьа. Агәаҭарақәа рылҵшәа, иаанкылоуп зинда аус зуаз Ҭырқәтәыла иатәу аԥсыӡкыга ӷбақәа хԥа. Аԥсны уаанӡатәи ахада Александр Анқәаб Жәлар Реизара ашҟа адепутатрахь кандидатс иқәыргылара ареспублика ауаажәларратә политика аҭагылазаашьа аруадаҩуеит ҳаԥхьаҟа ҳәа изыԥхьаӡо аибашьра аветеранцәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи амитинг мҩаԥыргеит иахьа Ачадара. Амитинг иалахәыз иқәгыланы ицәажәоз иргәаанагарала, Аԥсны уаанӡатәи ахада аполитикатә ус иҽалагалара аҭагылазаашьа аруадаҩуеит, ирҳәон Александр Анқәаб ауаа шинырҭаз иацәажәаразы. Дара ражәақәа рыла, иара аӡәгьы дидимкылеит. Аиҳабацәа, партиак, бжь-партиак аиҳабацәа, ахеидкылақәа дуқәа, Единая Абхазиа уҭахума, Форум уҭахума, Аԥсны уҭахума, зықьҩыла ауаа, урҭ апартиақәа ирылоуп, урҭ адвижениақәа ирылоуп, еидгыланы аиҳабацәа дәықәырҵеит Александр Золотински-иԥа иҟны. Урҭ ауаа уи идимкылаӡеит. Уи иашаӡам, ҳәарада. Абра игылоу зегьы, уа иалоу ауаа уи рыдыркылацәа. Уи ашьҭахьы аветеранцәа рҽеибыҭан, инициативная группа рҽыҟаҵаны, иацәажәарц площадка ахь дааины, уигьы адырра ирҭеит, уигьы мап иҳәеит. Амитинг аҟны ицәажәоз аибашьра аветеранцәа Рауль Смыр, Зита Гадлиа, Роман Кәыҵниа, Амиран Абыхәба, Мзиа Квинаӡе ргәаанагарала, Александр Анқәаб Аԥсны анхара-анҵра азин имоуп, аха адепутат ахь икандидатура ақәыргылара ауаажәлар еиҿанагалоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Амитинг иалахәыз Аԥсны апрокурор хада ишҟа ааԥхьара рыдыркылеит. Амитинг иалахәыз ааԥхьара рнапы нырҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амитинг аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» иацу аҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Пицунда ақалақь ахадас дҟаҵоуп Витали Хәытаба. Иара убас атәыла ахада аусԥҟақәа инапы рыҵеиҩит гәыԥҩык Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьаразы. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа занашьоу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Данил Убириа атәыла ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара активла ихы алархәразы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Арсен Чакыриан шықәсырацәалатәи лыҵшәабзиалатәи иусуреи ауаажәларратә усура активла ихы алархәреи рзы. Иара убас аҳәынҭқарра ахада аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩи, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьыми ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы. Арҵаҩратә усураҿы илагалеи аҿар реиҵааӡаразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп Иашҭхәатәи аҩбатәи абжьаратә школ адиректор Роберт Алвырциа. Агәабзиарахьчара аусхкаҿы рлагалеи шықәсырацәалатәи ламысцқьала русуреи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Леила Габозова, Заира Џьиоева, Гьаргь Шьаниа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц зхадараҿы дыҟаз аиҳабыратә делегациа алахәын Шәача имҩаԥысыз Урыстәыла аинвестициатә форум. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Беслан Барцыц дырԥылеит Урыстәыла арегионқәа рнапхгаҩцәа, иара убас астратегиатә усдулара афонд ахеилак ахантәаҩы Алексеи Кудрини Урыстәыла афымцаҳа адиректор хада Олег Бударагини. Арҭ аиԥыларақәа рҿы ирзааҭгылан излацәажәоз ахырхарҭазы ҩ-ганктәи аусеицура азҵаатәқәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Уаха аефиртә аамҭа рыҭахоит Гагратәи 11-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи, Аацытәи 19-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи рҿынтәи Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидатцәа. Уаҵәы, март 1 азы, ателедебатқәа ирылахәхоит Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи, Пицундатәи 10-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи рҟынтәи акандидатцәа. Ишԥеиҿкаау акандидатцәа злахәу аԥсуа телехәаԥшрала есыуаха ишиашоу ицо аефирқәа? Уи ҳтелехәаԥшцәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рызцәырнагоит. Ҳкорреспондент Наала Қаҩԥҳа игәалҭон аефир азы азыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа. Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы ишиашоу ицо аефир иалагаанӡа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Астудиа еиқәдыршәоит, аоператорцәа ркамерақәа ықәдыргылоит, алашара иацклаԥшуеит. Зегь дырмазеиуеит астудиа иаҭаауа асасцәа рықәгыларақәа ԥырхага амамкәа имҩаԥысырц. Иҳәатәуп, ишиашоу ицо аефир аиҿкаара имаҷымкәа ауадаҩрақәагьы шацу. Насгьы ааԥхьара змоу акандидатцәа зегьы аефир ахь ианымааиуагьы ҟалалоит, иааидкылан астудиа ахь имҩахыҵыз адепутатрахь акандидатцәа рхыԥхьаӡара иахьазы 60% рҟынӡа инаӡоит. Иазгәаҭатәуп, акандидат ишиашоу ицо аефир ихы алаимырхәо иалахәырц закәанла азин шимоу. Абарҭ ишиашоу ицо аефирқәа рымҩаԥгараҿы зегь реиҳа иуадаҩу иара аефир ахаҭа аиҿкаароуп, дара акандидатцәа реиҿкаара, рзаасра, рыԥшаара, реиқәыршәара, ҳәарада, ҳгәы ҳнархьуеит, нас, ианымааӡо ыҟоуп зынӡа, иара алхырҭа ҭыԥ аҟынтәи аӡәгьы данымааӡо, нас ианыҟамло аефир, убриоуп, нас, еиҳараӡак иуадаҩу. Егьирахь, нас, иаҳбац, иҳаҳацоуп ишиашоу ицо аефирқәа. Иара убас лассы-лассы ицәырҵуеит азҵаара, избан акандидатцәа реиҳараҩык аԥсшәеи аурысшәеи еилаҵаны изцәажәо ҳәа. Ҳәарада, азакәан, аԥсуа бызшәа азакәан инамаданы, аԥсуа бызшәалоуп имҩаԥаҳгараны ҳшыҟоу иара абарҭ ҳефирқәа, ишиашоу ицо аефирқәа, аха рыцҳарас иҟалаз, акандидатцәа рыбжаҩык аԥсшәа ззымдыруа, дара аԥсуаагьы аԥсшәа ззымдыруа рацәоуп. Уи инамаданы иара алхыҩцәагьы ззеилымкаауа рацәаҩуп. Убри азыҳәан дара ибзианы изҳәо, ицәажәо акандидатцәагьы, иҟалозар, аурысшәахь ҳаиасып, ҳалхыҩцәа еилыркаартә еиԥш убыс аҳәара ҟарҵоит. Изгәамԥхақәогьы ыҟоуп, нас, ҳбызшәа еилаԥсаны аԥсышәала ҳалагон, нас аурысшәахь ҳаиасуа, аха уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Зегь дара роуп, нас алагамҭа ԥсышәала иҟаҳҵоит, нас ианамуӡах аурысшәахь ҳаиасуеит. Уи нас рыцҳароуп, аха убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп убри азын. Сынтәатәи аефирқәа егьырҭ излареиԥшым маҷк аԥсахрақәагьы алагалоуп. Иаҳҳәап, уажәраанӡа акандидат изкны аинформациа нарҭбааны иаԥхьозҭгьы, сынтәа уи дыркьаҿит. Насгьы алхратә комиссиа ахадеи Аԥсуа телехәаԥшра ахадареи еицырыӡбеит адепутатрахь акандидатцәа зегьы еицырзеиԥшу азҵаарақәа рҭак ҟарҵартә еиԥш алшара рзаԥырҵарц. Убри азыҳәан избан Аԥсны актуалра змоу, хра злоу азҵаарақәа, аполитикатә, аекономикатә уҳәа ақьаад ианҵаны, уи азыҳәан иазыӡбаз асаркьа иалху акалаҷкәыр иҭыганы рҭакқәа ҟарҵаларц. Иазгәаҭатәуп апарламент ахь адепутатраз акандидатцәа зегьы ирзыԥҵәоу аефиртә аамҭа шеиԥшу. Аконституциа азакәан ишаҳәо ала, алхратә комиссиа хада ишьақәнаргылеит 15 минуҭ ишиашоу ицо аефирқәа аҟны хәыда-ԥсада аефиртә аамҭа, иара убасгьы ароликқәа ҳәа изышьҭоу аефиртә аамҭа 3 минуҭк иреиҳамкәа. Иара убасгьы иаӡбеит 5 минуҭк зыхәшәатәу аефиртә аамҭа. Имҩаԥысуа зегьы ателедебатқәа рҟны алхратә комиссиа хада алахәылацәа уа иҟоуп. Ианымҩаԥысуа, азакәан ишақәныҟәо, ишымҩаԥысуа иахылаԥшуеит аефир анцо. Апарламент ахь акандидатцәа ишиашоу ицо аефир аҿы рықәгыларақәа мҩаԥысуеит есыҽны 21 сааҭ рзы. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» анаҩс аефирқәа ирыцҵахоит арыцхә март 10-нӡа. Ҳазҭоу ашықәс маи мзазы ахархәарахь ирыҭахоит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахыбра ҿыц. Аргыларатә усурақәа хацыркын 2012 шықәса рзы. 2014 рзы урҭ мҩаԥызгоз афирма анапынҵақәа акапиталтә ргыларатә усбарҭа ианаҭеит. Уажәазы иаанхаз амаҷуп. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа рымҩаԥгаразы ирзыԥҵәаз аамҭа рыҽҭарыгӡоит. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриа. Шықәсқәак раԥхьа ари аҭыԥ абна ахы иаан иҟан, 20 шықәса рыҩныҵҟа изызҳаз ажыц ана-ара аҵлақәа алагылахьан. Аргылаҩцәа аусурақәа нап-дыркырц зегьы ирыԥхьагылан аҭыԥ арыцқьара. Араҟа иқәыргаз агәам мацара 50 машьына иреиҳан, анаҩс ирылаган аргыларатә усурақәагьы. Ари аҭыԥ аҿы иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахыбра аибашьра ҟалаанӡагь иҟан. Аибашьраан иара аха ӷәӷәаҭан, аибашьра ашьҭахь уаҩ дыҩналартә иҟамызт. Апроект аус адырулеит хҩык архитекторцәа, ахыбра аплан аԥсахрақәа алагалан, иацҵан уаанӡа иамамыз ахәҭак. Ҳалгоит уи иҵегь ирлас, ҳалгоит, ҳаззыԥшу абри аԥара хәыҷык нханы иҟоуп. Убри иахьа уаҵәы ҳәа ҳтәоуп, иааҳарҭеит, ҳаилгеит. Абра жәамш, 15 мш рыла зегьы абыржәы аҩбатәи, ахԥатәи етаж аҳәса рыцқьара иалагахьеит. Арахь хәыҷ-мыҷқәак ҟаҵатәуп, ҳдәылҵуеит. Нас абни адәахьала Дагестанынтәи ахаҳә ааҳгахьеит, иара ауаҩы дааироуп абри амчыбжь анынҵәо, специалист, актәи аетаж иаакәыршан хаҳәла иҭасаны иҟаҳҵоит. Апроект-сметатә шәҟәқәа инарықәыршәан, ахыбра аиҭашьақәыргылараз иазԥхьагәаҭан 88 миллион мааҭ, аха уи раԥхьа, 2012 шықәса рзы аусурақәа анхацдыркуаз. Уи аахижьҭеи адоллар шьҭыҵит, аргыларатә маҭәахәқәа рыхә акырынтә еиҳахеит, аргылара иазыԥҵәаз аԥара акәзар иацымлаӡеит. Убри аҟынтә аргылаҩцәа рзы иоужьыз аԥара аҭаӡара уадаҩрақәа ацын. Аусурақәа зегьы агәаҭарақәа ирхысуеит, арахь лассы-лассы имҩахыҵуеит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩцәа. Дара ражәалагалақәа ҳасаб рырҭоит. Аргыларатә маҭәахәқәа абри иааҳгаз зегьы абжеиҳара Урыстәылантәи иааҳгеит. Избанда ари акондиционирование, авентилиациақәа ара уи аҩызақәа ҟарҵаӡом. Наҟ Урыстәылантәи иааҳгеит. Ашәқәа, аԥенџьырқәа, абарҭ астеклопакетқәа иҭагылоу, уигьы амҿы иалхуп. ара иҭрыжьӡом, уигьы Урыстәылантәи, зегьы-зегьы реиҳара Урыстәылантәи иааҳгеит, дара аспециалистцәақәагьы дара ртәқәа роуп иааны иҟарҵеит. Аԥхьа иаҳзыԥҵәаз аԥара хәыҷыкгьы ҳалымшаӡеит, избанда абна 30% ҳәа ирыԥхьаӡоит аванс ҳасабла. 70 оборудование аванс ҳасабла, аха ари Урыстәылантәи абри аԥенџьырқәа, ашәқәа зегьы ахьаҿаҳҵоз, Урыстәыла ируӡом, иаразнак ирҭахуп 100% предоплата аҟаҵара. Убра хәыҷык ҳаилахақәеит, аха хар ҳамам, ҳалҵит. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахыбра ҿыц аҿы иҟоуп 100-ки иреиҳаны аусурҭатә уадақәа. Иааидкыланы ахыбра зегь 5000 метра ԥшьыркца аҵанакуеит. Араҟа иҟоуп аусӡбарҭатә залқәа хԥа, аҩналарҭа хадақәа ҩба, иара убасгьы амра ибзианы аҩнаҷҷара алзыршо ахы ԥшӡа. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, уи рыԥсахырц ргәы иҭоуп, избан акәзар, уажәтәи амцхә иаарлашоит, ирҭахуп еиҳа еиқәароу ақәҵара. Иазгәаҭатәуп, маҷк ауадаҩрақәа цәыразгаз акәын ишыҟаз абаандаҩцәа аусӡбарҭахь излаарго аҩналарҭа. Избан акәзар, уи раԥхьатәи ахыбра аплан аҿы зынӡа иарбаӡамызт, аха уажәшьҭа аҭҵаара аӡбара нап аркуп. Абыржәы амҩа ааҳартын, ҳаҿуп амашьына аҭаларҭа, уа акьыба хәыҷык лыбаауеит, иаразнак уахь иахьаҭыԥу ахь инеиуеит, уа ишәарҭоу ҳәа акгьы ааӡам. Рышьақәыргылара хыркәшоуп абылра ацәыхьчареи авидеохылаԥшыгақәеи рсистемақәа. Иааидкылан араҟа 50 иреиҳаны авидеохылаԥшыгақәа кнаҳауп. Ажәакала, мызки бжаки рыла аҩныҵҟатәи аусурақәа зегь хдыркәшоит. Анаҩс иалагоит аҩналарҭа иаакәыршан адәахьала ахаҳә ақәҵара. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегь хыркәшахоит маи мзанӡа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура аусбарҭеи атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аусбарҭеи, аӷба маҷқәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциеи, аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакеи лассы-лассы агәаҭарақәа еицымҩаԥыргоит Аԥсны амшынӡқәа иахьрыҵаркуа аҭагылазаашьа аилкааразы. Убас аҵыхәтәантәи агәаҭарақәа раан Гагра-Пицундатәи амшынӡқәа рҟны ирбеит Ҭырқәтәыла иатәу аԥсыӡкыга ӷбақәа хԥа зинда аус шыруаз. Аԥсны азакәанԥҵара аилагаразы ашәҟәқәа нашьҭуп ашәарҭадаратә маҵзуреи аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакеи рахь. Абри азы адырра ҟарҵоит аҳәаахьчаратә маҵзура аусбарҭа аҟнытә. Егрытәи афымца станциахь аӡы аазышьҭуа атоннель аҿы имҩаԥгаз агәаҭарақәа рышьҭахь, уи абжьааԥнеиԥш аусура иалагеит. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, уи иоунажьуа афымцамч зегьы Аԥсныҟа иаауеит, аха аспециалистцәа изларҳәо ала, уи амчхара ахьазымхо аҟнытә март 31-нӡа ҳреспублика афымцамч аиоулоит Урыстәылантәгьы. Мышқәак раԥхьа Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭа иалсуа аӡиас аҽырӡы аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа хацыркын. Аӡкырҭақәа рыҟаҵара нап аркуп ақыҭа анапхгареи анхаҩцәеи араион ахадарахь иҟарҵаз аҳәара иабзоураны. Лашькьындар ақыҭа иалсуа аӡиас аԥшаҳәа арӷәӷәара анхацәа рзы апроблема хадақәа ируакын. Акырџьара аӡиас аԥаҩқәа рбганы ақыҭа иалсуа амҩа иазааигәахеит. Ашәарҭара ыҟан ааԥынтәи аӡхыҵрақәа раан цҳәаақәа ирҭыҵуа аӡиас ауааԥсыра рыҩнқәа ирыҵалоит ҳәа. Ақыҭа анапхгареи анхацәеи араион ахадарахь аҳәара ҟарҵеит ари азҵаара аӡбараҿы ацхыраара рырҭарц азы. Араион анапхгара иҟаз ауадаҩра атәы атәыла анапхгара рышҟа ирҳәеит. Иахьа ижәбо абри аӡхыҵра анаҟалаз абра ҳаблак ауаа нхоит, аӡы рыҵалон. Абра 6 метрак аҵаулар аума, абри 6 метрак ихалон аӡы. Ара ақыҭа ахада, ақыҭа анхаҩцәа зныкымкәа, ҩынтәымкәан араион ахадарахь инеихьан. Дара иҟарҵаз аҳәарала ҳара иҳамч ақәхаӡомызт, Аԥсны анапхгарахь ираҳҳәеит иҟаз аситуациа. Иахьа Аԥсны Ахада ицхыраарала ҳаҿуп абри анагӡара. Неруд Инвест ҳәа иҟоуп акомпаниа Аӡҩыбжьатәи, убырҭ рымчала ҳаҿуп анагӡара. Абри мацара акәымкәан, арахь ирацәаны еиҭа абри аӡы ус иоуп, иара уамашәа абас иҵәиҵәиуа ицоит, зехьынџьара абри иахьа иумырӷәӷәар, уаҵәы иаҳа еицәахоит, убри азыҳәан ҳаҿуп абри анагӡара. Аӡиас аԥшаҳәаҿы аӡкырҭақәа адыргылараны иҟоуп ԥшьыџьара, иааидкыланы идырӷәӷәо аԥшаҳәа аура 800 метра рҟынӡа инаӡоит. Уажәазы аусурақәа мҩаԥысуеит аӡы ахырхарҭа аԥсахразы. Араҟа аус зуа атехника ҷыда амчхара акыр идууп, убри азы аусурақәагьы ласны имҩаԥысуеит, дара еиҵазырхо ҳәагьы акагьы ыҟам. Ара ишыжәбо еиԥш, ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны амҩаду иааины иадгылахьеит. Аӡхыҵрақәа ианрылагалак иарбгар ҟалоит, уи ашьҭахьгьы нас араҵәҟьа иҟоуп аҭыԥқәа иахьырӷәӷәатәу, иҵегь анхаҩцәа иахьрыҵало ашәарҭақәа ахьыҟоу. Ааигәа иара убасгьы акырӡа иацхраан Ҷлоу ақыҭа Дәаба аӡиас иху ацҳагьы. Араҟа ацҳа ахы аӡы иҵнаӡәӡәаахьан, ацҳа ахы рыӷәӷәаны ашьапы ҭадырҭәеит, аӡиас аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥыргеит. Ҷлоу ацҳа хқыҭак еимаздо етапк ҭахьан Ҷлоу, абригь амш цәгьақәа анааз иаҵнашәаан уи, иаци иахьеи акәӡам, аха хәыҷык аамҭа ҵуԥхьоит, ацхыраара ҳаҳәеит Аԥсны анапхгарахь, иҳарҭаз ацхыраара абригь инаҳагӡеит, иҟаҵоуп иахьа ҳәа иуҳәартә иҟоуп. Лашькьындар имҩаԥысуа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп 10 мш рыҩныҵҟа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал ишаанацҳауала, ремонттә усурақәа инарымаданы, уаҵәуха асааҭ 12 инаркны асааҭ 10-нӡа аӡыршәтә аанкылахоит Аҟәа ақалақь агәаны аҳаракыратә ҭыԥқәеи Ажәытә ҳаблеи Алашарбагеи, иара убас ВИЕМи иахьрыҵаркуа. Амшеикәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 5-7, ҽынла 12-14 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 7 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.